Snăn mông anai tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi yăl dliê ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang wơ̆t kơ Yuan anai ñu rŭng, ta tơƀuh lĕ wa ñu anai. Yuan anai lĕ ñu ƀu bĭt anai liăn mơ̆ng ngă tơdah. Mơ̆ng hlâo dih ñu hmâo tơlơi dưi đôč jing. Anŭn anai tơlơi dưi ta ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tui dŏ ih hmâo ruê anŭn mơ̆ hlâo mơ̆ng anai. Pơ ta dŏ mơ̆ng sang leh ta nao truh pơ čar tač rơngiao ta kơnang kơ Yuan dơ̆ng. Pơ Yuan lĕ ñu kơnang. Kơnang kơ Mi mơ̆n yơh. Pơ đa lĕ hmâo đa kơnang kơ Mi dơ̆ng, kơnang kơ Yuan dơ̆ng, kơnang kơ Kur dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi rơngot tơlơi đaŏ kơ kai, tơlơi đaŏ kơnang kơ Yuan mơ̆n tơlơi đaŏ. Pơ tơlơi đaŏ ta kơnang kơ Yuan hiư̆m pă lĕ met wa, ană tring ƀuôn sang. Ră anai anŭn lu ayŏng adơi ta tŭ ƀing kơmơi thâo tơ ih hil biă mă ih kơmơi tlâo čô pă čô ayŏng adơi kơmơi. Ƀing ih hil kơmơi săm mơi ƀu bơngăt ôh yua hơget lĕ. Ta ƀu bơngăt, ta pơhiăp ñu sĭt. Djơ̆. Ta ƀu djơ̆ ta nao pơkiaŏ kơ ñu nao čơlơi djai ôh. Ta kiăng lĕ kơ ană ƀuôn sang thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Tah tơlơi đaŏ, ră anai tơlơi đaŏ ta pô lĕ ta hmâo. Ta kiăng lĕ tổng liên hội đơi. Anŭn anai ñu tơña kơ hơget lĕ tổng liên hội anŭn. Ih lăng lĕ sa čô ƀing tah ñu đaŏ mơ̆ ñu tơña tổng liên hội ñu ƀu thâo lĕ ñu pă ñu jing. Yua anŭn tổng liên hội lĕ ta kiăng kiă kriê khual ta pô, kơ̆t prăk anai dih pơƀut ta pô yơh. Khul ta pô jing sang ñu hmâo atur jing. Yua anŭn ră anai anŭn tui hăng kâo tơña ih hlâo wa ñu hŏ. Kơ ñu dơi anai djă đăp ruă ruê. Tui ih ƀuh ră anai kơ tương lai kơ ană ƀuôn sang hmâo tơña Dega ta tơlơi đaŏ ta lĕ wơ̆t kơ bruă mă ta hăng Yuan hiư̆m ƀơi ih ƀuh lĕ. Yuan lĕ yŭng hă ƀôdah Yuan prŏng ten hăng ta biă mă. Tơlơi anŭn jih jang drơi ƀuh yơh. Jih dŏ drơi ngă lĕ jing hoàn toàn lệ thuộc kơ Yuan, Yuan jih yơh. Sĭt ñu pia hoàn toàn lệ thuộc. Ih lăng yơh, ih lăng nik. Drơi hmâo yơh drơi kơ ƀuh ôh yơh drơi kơ tơlơi đaŏ mơsĕ lĕ mrô anai. Jih jang drơi đaŏ lĕ ƀuh ñu laĭ. Mơsĕ si dŏ drơi khăng yăl dliê anai wa ñu. Yăl laĭ. Si ngă ñu laĭ. Ñu laĭ lĕ. Brơi ih đaŏ ih ngiê jăn yơh ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Đaŏ ih ngiê jăn păn tơ ih yơh. Mơ̆ hmâo tơlơi lŏ. Mơsĕ si mơi lŏ nao găn anôk tơ ih anŭn ôh. Mơi nao anôk tơ ih anŭn ôh. Kơ sa thŭn, sa blư̆ ih nao mục sư ih ƀuh yơh. Khua pơtô ih nao tuôm hŏng mơi ti Hà Nội dih. Laih anŭn sa thŭn anŭn lĕ, mơ̆ dah sa blư̆, mơ̆ dah dua blư̆. Kinh phí tŭm ih hmâo sang Ơi Adai ih nao anôk kơ mơi ƀuh yơh. Anŭn sa tơlơi ñu lợi dụng kơ pô ƀuh yơh. Ñu mă dŏ pô hmâo anŭn, nao nộp kơ ñu. Laih mă dŏ anŭn kơh, ñu ƀơ̆ng huă rông ñu, pioh lŏ bĭt djai drơi ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh sa tơlơi ênguôt. Brơi gơ̆ nao tham quan Hà Nội dih. Laih gơ̆ wĕt anŭn, hil kơ gơ̆ yơh, laih wĕt anŭn tăm hlŏng buk hlung yơh, sĕ hơdai mă ču lač anŭn yơh. Buk hlung yơh. Jiĕk drao kơ gơ̆ yơh, buk hlung yơh laih wĕt Hà Nội. Laih wĕt Hà Nội buk hlung anŭn tăm tải khám, nao Sài Gòn dih ñu laĭ, nao bệnh viện Chợ Rẫy, nao tải khám, buk tê lĕ, ruă tê lĕ, khăt tê điêt. Laih khăt điều trị gah hlâo anŭn wĕt Dak Lak. Lŏ ruă, lŏ ruă, lŏ ruă, lŏ khăt tê tê điêt, bạc hai, wa hô pin anŭn. Bạc hai ñu. Bạc hai, wa hô bạc một, ñu bạc hai, wa hô hiu. Tự trị. Wa ruê tăm ih hlâo lah, ruê hlâo kơ tơña ih dơ̆ng. Snăn. Jih găp tai dih. Tăm ih hlâo yơh. Snăn. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh hăng sa tơlơi mplư, mơ̆ hmâo bruă ôh. Mplư hrơi anai, jing mplư drơi, phŭn dôm mplư bih liu. Snăn yơh jih jang ƀĭt wa khua mduôn drơi. Anŭn drơi lač lu blư̆, tơdah hlơi dŏ pơ Kur. Đăm lŏ hmư̆ ôh tơlơi Kur. Drơi hmư̆ tơlơi ti Mi dih. Drơi dŏ Thái Lan mơsĕ mơ̆ ăt drơi hmư̆, djuai ana drơi ƀĭt wa drơi ti Mi mơ̆. Phung ti Mi kăn lŏ hmư̆ lĕ Yuan ăt drơi hmư̆ ti Mi mơ̆. Drơi hmư̆ Yuan lĕ drơi bĭm djai nao tăng drơi yơh, drơi ƀuh lĕ. Đăm tơ ih ngă tự trị ôh ñu lač. Tơ ih ngă, djơ̆ ôh, đăm ih ngă độc lập ôh ñu lač, ngă tự trị đôč ñu lač. Tự trị, dưi, độc lập lĕ arăng lač, lĕ arăng lač khủng bố ñu huĭ ih. Ih hmâo tơlơi dưi anŭn ƀuh yơh. Gŭ kơ ngăn ñu nanao, Yuan thŭng Yuan tơr. Bĭm djai nao tai, sĕ lač miêu, ču miêu kô̆, ƀơ̆ng kuih wa ñu. Ñu mơ̆ hmâo lui drơi ôh, snăn yơh, Yuan thŭng Yuan tơr ñu dŏ bĭm djai anŭn čang kơ drơi răng. Sĕ snăn. Ôkê. Tơ anŭn dơi mă ană kâo kiăng tơña ih biă. Yua hiư̆m pă ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ pơ Mi dih dơi, anŭn ur krao lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, ih tlaih čun pơ ană ƀuôn sang ta thâo lăng. Hiư̆m pă lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ta dơ̆ng dơi. Lĕ yua anŭn, anŭn lĕ kâo ƀuh mơ̆ mơ̆ lah. Kâo Runi lĕ anŭn kâo lah. Runi hă? Ôkê, Runi. Kâo wăl kơ ană ñu, anŭn, anai Runi anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ, ih hmư̆, tơlơi lĕ ană ƀuôn sang ur krao kơ ană čư̆ tơlơi. Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, ih pơblang lĕ hiư̆m pă kâo ka thâo hluh tơlơi anai dơi. Anai sem ƀơ̆ng anai, kâo ka ƀu thâo hluh lĕ tơlơi tơña kơ ƀing ih anai, hiư̆m pă anai. Tui mơi ih hăm pơdah ƀing. Ôkê, kâo tơña anai lah. Tăm brơi tăm dih ih ƀuh laih video gah mơi met wa ayŏng adơi ta ƀuôn sang ta dŏ čar rơngiao dih. Ñu ur krao pơ anih Washington DC dih lĕ ñu lĕ ană ƀuôn sang ñu lĕ ană Hun Sen ƀơ̆ng lŏn ta mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Kiăng tui hăng tơlơi anŭn lĕ, jing, tui tơlơi pơya kơ pơmĭn, tui tơlơi pơmĭn kâo. Hơdră anŭn tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta anai anŭn, rơbat črôk jơlan. Anŭn hă? Tui kâo ƀuh anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn ta nao ur krao, ta pơhiăp nao pơ kơnuk kơna, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ ta anŭn lĕ ñu hiam hloh kơ abih bang. Tơdah ta plĕ nao pơ anŭn, Prime Minister anŭn Cambodia anŭn jing kơ ƀu djơ̆ dơ̆ng lĕ. Yua kơ črăn anŭn lĕ, hmâo mơ̆n anŭn črăn anŭn ƀiădah Prime Minister anŭn Cambodia anŭn ñu ƀiădah hmâo mơ̆n Jrai ta dŏ mơ̆ng anŭn. Samơ̆ črăn anŭn lĕ, tơlơi kơtư̆ juă pơ čar Kur hăng pơ čar Việt Nam ta dih anŭn lĕ, tơlơi kơtư̆ juă gah čar Việt Nam ta dih, anŭn prŏng hloh kơ gah Campuchia. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn djă nao hla gru ta anŭn lĕ Hun Sen sĭ ƀơ̆ng lŏn, lĕ anŭn Hun Sen ngă tui anai, huč drah kơtăk arăng anŭn tơlơi anŭn lĕ kâo pơmĭn lĕ ñu soh biă. Yua kơ ƀu djơ̆ hơdră anŭn tơlơi anŭn, dơlăm amăng tơlơi arăng ngă tŭ juă, ngă sat kơ ƀing phung djuai ania ta ôh. Tơdah tui tơlơi pơmĭn kơ kâo anŭn lĕ, tơdah lĕ ƀing ta anŭn, ta phung djuai ania, Rơđê, Bahnar, Hơdrung, Sêdang, Stiêng. Mơ̆ng anai lĕ, ta tơgŭ đĭ anŭn lĕ, yua dah ƀing kơnuk kơna cộng sản Yuan ngă sat kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ƀing ta anŭn, kơnuk kơna Kur ôh ngă sat kơ ƀing ta. Kơnuk kơna Kur anŭn lĕ, gơ̆ anŭn lĕ, yua hơget lĕ ta anŭn huĭ hyưt lĕ anŭn ta đuaĭ ta truh pơ čar Thái anŭn. Yua dah anŭn ta nao pơ Kur. Lĕ Kur anŭn ƀu tŭ jum kơ ƀing ta. Yua dah anŭn ƀing Yuan ñu pơtrŭt, ƀing Yuan ñu ngă. Ƀu djơ̆ ôh tơdah lĕ anŭn ta nao ur krao nao pơ Washington DC anŭn lĕ, ta mơnuih nao djuai ania pơ čar tơm ngư Việt Nam anŭn lĕ, nao ur krao brơi kơ lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn anŭn, hĭ kơ djơ̆ ah. Tơl mơ̆n tui hơdră kâo ƀuh anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn wơ̆t ƀing pơhiăp đĭ anŭn lĕ, tơlơi djơ̆ sơsel đôč. Tơdah anŭn hrup hăng ta tŏ apui anŭn. Ta ƀu hmâo čuh ôh anŭn apui djuh anŭn lĕ hiư̆m pă ta hmâo asăp. Anŭn Yuan pia anŭn lĕ, không có lửa mà làm sao có khói. Lĕ hrup anŭn tơ mơ̆n. Lŏm ta ƀing tơyŏng ta ră anai dŏ pơ čar Mi. Wơ̆t hơdŏ pơ čar Thái. Lăm anŭn lĕ huĭ kơ tơlơi ur krao đe đa. Lĕ đa lĕ anŭn ur krao lĕ anŭn lĕ hrăp lĕ bruă kơ ƀing ta. Lĕ anŭn tơ črăn klâo tơngan lĕ, lĕ anŭn ta anai dưi djru kơ gah Kur, samơ̆ ƀu djru ôh gah anŭn Việt Nam kơ ƀing ta. Tui anŭn tơlơi kâo ƀuh anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn tơlơi pơhrăm, wơ̆t tơlơi thâo hluh. Lĕ anŭn, tui kâo ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta wơr bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn. Kơluh kơ khăp kơ arăng pô pơkŏn. Samơ̆ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo ră anai anŭn lĕ, ta lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih pơjing sang anŏ, mơak kơ sang anŏ ih hlâo čai. Lĕ anŭn ih dưi djru kơ phung anŭn sang gơ̆t gơyâo ih. Tơdah sang anŏ ih anŭn ih anŭn ama nao pha, ama nao pơ čư̆, amĭ nao pơ ia, ană ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ană ñu či đuaĭ yua ča. Lĕ anŭn ih lĕ anŭn, kâo ƀu kiăng ôh amĭ ama kâo, kâo ƀu kiăng ôh pô anai pô adih lĕ kâo či djru kơ gơyut kơ kâo. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, arăng pơmĭn anŭn kơ ƀing ih. Tơdah lĕ anŭn kâo ngă UN Liên Hiệp Quốc, kâo ngă ană quốc tế, kâo ăt ngă mơ̆ tơ ơi adai. Kâo ăt ƀu kŏn laĭ brơi lĕ kơ lŏn čar ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua hơget lĕ, tui kâo ƀuh anŭn, pô ih laĭ anŭn, lĕ ur krao lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn, tơdah lĕ ƀing phung djuai ania ta nao bruă anŭn anŭn lĕ soh. Yua hơget lĕ, ta phung djuai ania kơ ƀing ta tơđuaĭ pơ čar Việt Nam dih anŭn, ta ur krao nao pơ Việt Nam dih čing ñu. Pơtao Jrai nao pơ anŭn. Ƀu djơ̆ pơtao Jrai nao pơ anŭn Campuchia hŏ, ih hmư̆ hŏ. Lĕ anŭn anŭn, čar tơm ngư ta anŭn lĕ pơ Việt Nam Central Highland dih arăng pia. Ƀu djơ̆ năm anih kơnuk kơna lĕ mơ̆ng čar anŭn Kur dih. Samơ̆ tơdah lĕ ƀing ih ur krao lĕ ih čar pil hla gru ƀing ih anŭn lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn, Hun Sen tui anai tui adih anŭn. Tơlơi anŭn lĕ ƀu kơ kal ôh. Tơdah lĕ ta nao lĕ ta djru kơ ƀing pô Kur lĕ ta kiăng rơbat tui hăng tơlơi phiăn ñu kiăng. Lĕ mơnơ̆ng kơ tơlơi truh kơ čar Kur ta dŏ lăng đôč, samơ̆ ta ƀu laĭ ôh lĕ Hun Sen kơ ƀơ̆ng lŏn ta. Samơ̆ ta thâo krăn mơ̆n, Hun Sen lĕ hmư̆ kơ Yuan. Samơ̆ črăn ñu anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn Yuan ƀu plư kơ gơ̆, gơ̆ mĭn lĕ tui kâo tui ih anŭn ƀă ñu gơ̆ hai kŏn ngă lĕ mơ̆n. Hrup anŭn tơ mơ̆n phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai lu črŏk jơlan rơbat kŏn djơ̆ ôh. Rơbat kiaŏ tui tơlơi đaŏ, kŏn jing tơlơi đaŏ lĕ mơ̆n. Rơbat hăng tơlơi kơđi čar kŏn tơbiă kơđi čar lăm mơ̆n. Tơdah ta biă hăng tơlơi Ơi Adai biă mă, ta rơbat hăng tơlơi anŭn hrup hăng tơlơi hệ thống Yuan pia. Mi yua lĕ system, system ta kơjăp. Kơjăp kơ mơyang, kơjăp kơ asar anŭn bruă ta ngă ñu jing jing. Yơh, yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta anŭn abih bang djŏp anih anŏ anŭn mă bruă anŭn kâo tơlăng Jrai anŭn. Jrai Yuan Bahnar, pap ñai kâo hiăp jing tơlơi Yuan. Jrai anŭn Bahnar, ƀôdah anŭn Rơđê. Kơnơ̆ng pơsua khua tơdruă đôč, ƀu lăng kơ glaĭ kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta duăm ruă, dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Kur, dŏ čar Việt Nam kŏn lăng lăm mơ̆n. Kơluh dŏ pơ čar Mi lĕ pơsua khua. Pơsua djă gai čih. Pơsua ngă kiăng grŏ dŏ grê pơtao kơ ƀing ñu đôč. Samơ̆ ñu ƀu lăng glaĭ kơ ƀing ta. Pơ lĕ tơdah lĕ ta pơhiăp đĭ tơ anai tơ adih anŭn, ƀuh Yuan ñi kơ ta anŭn ñu lĕ anŭn ƀing khủng bố lĕ phản động mơ̆ kơ ta dŏ pơ čar Thái. Anŭn yơh. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn pơ anŭn Mi lĕ anŭn phrâo hrăm tih anŭn. Kâo lĕ ƀu klah kơnung pha djuai ôh ƀing met wa ayŏng adơi ah. Kâo anŭn lĕ pô anŭn tŏ, pô anai tŏ, pô adih tŏ. Samơ̆ ngă djơ̆ hơdră mrô sa, ngă djơ̆ hơdră Ơi Adai, mrô dua ngă djơ̆ hơdră kơđi čar. Tơdah ƀing ngă kơđi čar lĕ khŏm ngă kơđi čar yơh. Ƀing đaŏ Ơi Adai lĕ khŏm pơtô tơlơi Ơi Adai yơh. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta anŭn lăm lăm kơ ƀing ta anŭn hmâo sô đôč. Ta ƀu kiăng ôh lĕ mục sư kâo mơ̆n mơtô kâo mơtô hă, tơ ayŏng ƀing ta hă. Mục sư kâo mơ̆n, lĕ anŭn Prime Minister anŭn, Yuan lĕ thủ tướng kâo mơ̆n ti ngă đại diện. Kơ thâo djơ̆ ah. Tơdah tui tơlơi pơmĭn kâo arăng hrăm biă mă. Ih đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ih khŏm anŭn lĕ brơi lịch sử Ơi Adai tơbiă hiư̆m pă. Gah mơyang ñu anŭn. Djŏp čar kwar lĕ đaŏ soh Ơi Adai, ñu thâo laih, čar arăng ngă sat tơjuă. Samơ̆ mục đích kơ ƀing ta tơdah ta nao pơ UN Liên Hiệp Quốc, tơdah ta nao pơ anai pơ adih, ta khŏm thâo krăn, laih anŭn tơlơi hơdip ƀôn sang ta, laih anŭn hiư̆m pă truyền thống ta. Tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh lĕ anŭn, čô lĕ čô ngă khua, čô lĕ čô ngă khua. Nao gah anŭn hrup hăng Yuan pia lĕ chính trị. Laih anŭn kiăng laih krŭ lŏn čar kŏn jing, laih anŭn nao gah asar ta. Nao gah tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai kŏn jing, laih anŭn tui kâo ƀuh ƀing dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Mi. Hơtŭt jơnum tơduă kơ ƀing ta, laih hơtŭt pơgop tơduă kơ ƀing ta. Ƀu nao ôh hrăm čar rơngiao. Laih ƀu nao ôh pơpha tơlơi anŭn truh kơ ană ƀôn sang pơ čar rơngiao anai, pơ čar rơngiao adih. Laih anŭn ră ruai tui anai, ră ruai tui adih, arăng ngă tơjuă kơ ƀing ta. Samơ̆ hơtŭt họp mă duă ta, iâu laĭ mă duă ta, jơnum mă duă ta, laĭ kơ anŭn pơtrŭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ Việt Nam adih ngă wĕ, ƀiă hmâo tơlơi rơngai, ngă wĕ, ƀiă hmâo tơlơi rơngai. Laih anŭn dơ̆ng anŭn đaŏ Ơi Adai laih anŭn. Kơnang sa čô Ơi Adai đôč, tui anŭn hmâo tơlơi rơngai. Kâo laĭ tui anai, met wa ayŏng adơi. Môis, ta hơdơr glaĭ rơnŭk kơ Môis, ană Israel anŭn. Laih anŭn ñu đaŏ kơ Ơi Adai, ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai, ƀiădah pô ñu ngă mơ̆n. Anŭn yơh. Ih hơdơr tơdah pô lĕ anŭn, ô, mơi anŭn ƀu khĭn tơgŭ laih anŭn ƀôdah kơdŏng kơ kơnuk kơna laih anŭn, ƀôdah anŭn djă hăn anŭn tui anai tui adih. Tơdah Yuan taih pơdjai ta anŭn nao anŭn nao ta hăng ƀrăm sat lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀing ta khŏm hơdơr rơnŭk Dawid, ñu čih mơ̆ng trôm hră laih wơ̆t ta ƀuh lăm phim. Dawid anŭn tơdah lĕ anŭn ñu ƀu ngă tui ôh Ơi Adai. Tơdah ñu ƀu čŏng ôh, anŭn ƀu nao blah, ƀu čŏng kuai Gôliat anŭn. Hiư̆m pă arăng thâo yap ñu anŭn history Dawid mơ̆n hă. Laih arăng thâo yap pơtao kơ Dawid mơ̆n hă, arăng hmâo yap ôh hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ arăng thâo krăn pơtao Dawid anŭn jing ñu pơtao anŭn, hloh hloh ñu jing pơtao Ơi Adai ruah kơ gơñu, ñu dưi nao ngă than, ñu dưi blah, laih ñu dưi čŏng kuai Gôliat. Hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ tơdah hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ Ơi Adai, samơ̆ mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai ta khŏm ngă. Yơh, yơh. Anŭn yơh. Tui kâo pơmĭn anŭn lah met wa, laih anŭn ta ngă hmua lĕ. Ta pơgaih, mơnơ̆ng hơget ta ngă, anŭn kah ñu hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ ôh ta laĭ anŭn, haleluya, Ơi Adai, ih pha rơkâo mơ̆ tơ anŭn, Ơi Adai brơi kơ braih ta mơ̆n anŭn. Tơdah ta tui anŭn ta mơyang laih, ta ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ta. Ta hăng Ơi Adai ñu ƀuh nao rai anŭn. Ta pơmĭn anŭn, ta pơmĭn anŭn tui hrup hăng Khua Yang Yêsu. Ta pơmĭn Khua Yang Yêsu anŭn jing ană Ơi Adai anŭn. Samơ̆ bruă ñu ăt dŏ ngă đôč tơl kơ ñu djai. Anŭn yơh. Pơ lĕ kơ ta ră anai ta ană mơnuih anŭn, đa hơi mơnuih ñu dưi eng. Đa anŭn, hơi mơnuih ñu kiăng thâo hluh. Tơdah ta thâo hluh chính trị, anŭn jơlan biă mă tui kâo pơmĭn anai. Phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai anŭn, lĕ ƀu hil nik kơ anŭn pô anai pô adih, ƀôdah anŭn pô hlơi ngă brưh kơ ta, hil sơđôč. Samơ̆ čơnăn kơ ta ră anai anŭn lĕ, yua kơ ta dŏ lăm kơ tơlơi kơnăm mơmŏt lu đơi. Mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt anŭn yơh, lĕ pơsua mă ngă khua, lĕ pơsua ngă tui anai tui adih samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu đĭ ai ôh, met wa ayŏng adơi ah. Hlâo hloh bruă ta ngă. Tui hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, hlâo hloh ta nao hơdră pioh mông iâu laĭ. Ta khŏm đŏk boh hră Ơi Adai mơ̆n, ta mơ̆ thâo hluh tơlơi ñu pia. Wơ̆t hăng hrup anŭn mơ̆n, pô anŭn đa lĕ anŭn, tui kâo pơmĭn anŭn, tui pơblah ngă anŭn ƀu djơ̆ kâo lĕ anŭn, ƀu pơmĭn kơ hơget lĕ, kâo tơlơi djơ̆ sa đôč, samơ̆ čơnăn ñu djơ̆ ka ƀu geh găl lĕ 100% ôh. Yua kơ tơlơi anŭn pơblah ngă anŭn ih pơmĭn lĕ, mơ̆ng ih lĕ pơmĭn. Ƀiădah anŭn ba ană ƀôn sang ih nao pơblah, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ba anŭn tơlơi pơblah, anŭn ba tơlơi djai kơ ană ƀôn sang ta đôč. Tơdah ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hrăm, laih hmâo tơlơi anŭn hiam klă, mơ̆ng tơlơi hơdip ta anai. Thâo khăp, thâo pap mơ̆ng Ơi Adai, laih anŭn thâo hluh kơ tơlơi anŭn pơya, laih anŭn mă bruă, laih kơđi čar. Mơ̆ng anŭn ta thâo krăn, laih anŭn hrup hăng kâo pơmơtô. Lu lĕ mơnuih lĕ anŭn. Ơ, nao pơblah, ơ, lĕ nao tui anai tui adih, kâo pơmĭn lĕ anŭn. Ih brơi phao, kâo kŏn thâo djă, hiư̆m pă kâo tui pơnah, anŭn hiư̆m pă kâo tui nao pơblah, hă? Tui kâo pơmĭn kâo hă. Ih pơmĭn lĕ kâo tui anŭn, kâo tui anŭn, mơtô kâo pơmĭn lĕ kâo hrăm anŭn lớp 1 hă, kâo mơtô, kâo hrăm lớp 1. Pơ amai kâo, pơ ai kâo, ƀiădah pơ amôn kâo ñu hrăm mơ̆n anŭn, lớp 1 anŭn. Ta pơmĭn hrup anŭn mơ̆, tơdah ƀing ta kiăng thâo hluh ñen sĭt. Ta pơmĭn mơ̆ng anai anŭn lĕ, tui kâo pơmĭn lĕ. Ană ƀôn sang ta kơƀah, mơhao rơpa tơlơi tơpă sĭt, mơhao rơpa tơlơi rơđah. Hrup anŭn. Tơdah ta lĕ anŭn kiăng khă, ƀơi anŭn ta hiăp media anŭn ñu gleh mơ̆n. Anŭn yơh. Kơ ƀing cộng sản ta tuh tơlơi soh ta ñu lĕ. Ơ, ƀing pơ Thái lĕ tổ chức FULRO. Ơ, ƀing pơ Thái lĕ tổ chức anŭn tĭng lĕ blah hrup anŭn ih lĕ. Kơ yua met wa. Kâo ăt čang rơmang mơ̆n kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing pơ čar Mi. Ƀiădah tơdah ƀing ih hmư̆, brơi kơ mơi hiăp anai, brơi ƀing ih thâo hluh. Laih anŭn thâo ñen, hơget mơnơ̆ng mơi laĭ. Ƀu djơ̆ mơi laĭ anŭn jăm ƀuah kơ ƀing ih dŏ pơ čar Mi. Ƀiădah anŭn pơklah kơnung pha djuai, ƀu djơ̆ mơi jăm ƀuah kơ ih laĭ anŭn pơčơthua khua tui anai tui adih. Mơi ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn. Mơi kiăng ƀing ih gum gŏp, mơi kiăng ƀing ih ba nao kơ tơlơi rơđah kơ ană ƀôn sang. Mơi kiăng kơ ba ƀing ih ba nao tơlơi pơhrăm kơ ană ƀôn sang, laih hrăm čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă kơ ta anŭn bruă hơget mơnơ̆ng ơi yă ta ngă, laih djai yua kơ hlơi, pơpă čar ta, laih anŭn mơ̆ng anŭn tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta, mơnơ̆ng hơget ta kiăng pơkra brơi dơ̆ng tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng kâo kiăng mơ̆n ƀing media, hrup hăng ƀing ih ră anai. Anăm huĭ ôh kơ ană ƀôn sang jăm ƀuah kơ ta, anăm huĭ ôh ƀing công an lĕ hơtŏh kơ ta anŭn, mơtô hrup ñu juăt hơtŏh kơ ta. Ta hiăp lĕ kơ hiăp yơh. Yua đưm đă ră hlâo tih anŭn kâo pơmĭn kâo rơngot yua hơget tui anai tih yơh met wa. Kâo rơngot lĕ ta lĕ hmâo akŏ glô mơ̆n, ta hmâo mơta, ta hmâo mơkiăng, hmâo pah. Đưm đă ră hlâo tih. Thun anŭn thun 2001, truh pơ thun 2004, laih anŭn tơ. Anŭn tơl anŭn thun 2019. Ta ka ƀu ngă ôh hrup anai. Ta kŏn ƀu thâo pơr khĭn pơr lĕ media kơ ƀing ta. Samơ̆ ră anai ta dưi yua Facebook, ta dưi yua Twitter, ta dưi yua YouTube, ta dưi yua Telegram, Instagram. Laih anŭn, yua hơget cộng sản ngă ta anŭn đăng đĭ ta lĕ phản động khủng bố, lĕ anŭn chống chính quyền nhà nước. Ta anŭn tui pơmĭn tơdah lĕ ñu hŏ taih čăm ƀing nua, tơdah ñu ngă mơak kơ ƀing ta, ta hŏ đuaĭ ôh met wa ing tê ah. Anŭn yơh. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai. Ñu pơdah tơlơi, ñu pơdah tơlơi sat, tơlơi ñu, anŭn tui Yuan lĕ ka ƀuh ta anŭn. Tuh tơlơi soh ta. Samơ̆ ta khŏm pơdah brơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta jing sa čô mơnuih arăng tŭ juă. Tơlơi anŭn lĕ kâo pơmĭn lĕ tơlơi hiam. Samơ̆ đơđa ñu ñik ñak kơ ƀing ih, đơđa ñu hiăp sat kơ ƀing ih. Samơ̆ pran jua kơ kâo anŭn lĕ. Ta lĕ kâo ƀu hmâo hiăp ñik kơ ƀing ih ôh. Mơnơ̆ng ƀing ih ngă, pơdah tơlơi soh ƀing kơnuk kơna cộng sản, tŭ juă kơ ană ƀôn sang ta, tui anŭn yơh kâo tŭ. Yua hơget lĕ tơlơi kâo tŭ lĕ. Kâo ƀuh ƀing kơnuk kơna chính phủ, thủ tướng ƀiădah anŭn, ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu laĭ kơ ta anŭn lĕ. Ƀing ñu khủng bố, ƀing ñu alah mă bruă yơh, ƀing ñu đuaĭ nao pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Mi. Pơmĭn anŭn, tơdah ta alah anŭn, ƀing ih hmâo tơdip mơ̆ met wa ing tê, ta ƀu alah ôh. Anŭn yơh. Ta mơnuih pơñen. Ta mơnuih thâo khăp, thâo pap. Tơl ta brơi ñu dŏ lŏn ta. Samơ̆ ñu dŏ lŏn ta dơ̆ng, pơdjai kơ ta dơ̆ng, mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ta abih blâo. Pơ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh lĕ, anŭn lĕ đơđa ñu rơgơi, ñu hrăm hră đa tư tưởng Mác Lênin, Hồ Chí Minh. Kâo pia lĕ chính trị anai. Yua dah anŭn kâo dưi ƀuh, laih anŭn kâo dưi găn gao hăng bruă anŭn. Ñu lĕ tư tưởng Hồ Chí Minh. Samơ̆ tư tưởng ñu anŭn Hồ Chí Minh, ñu čih ča čih čăp. Laih ƀlŏr lĕč kơ ană thế giới, laih ƀlŏr lĕč kơ ană ƀôn sang ta. Laih mă kơ ta mơ̆n blah brơi kơ ñu lĕ puh pơkiaŏ Mi, puh pơkiaŏ Prăng. Laih anŭn dơ̆ng ta dơ̆ng ngă than Prăng dơ̆ng pơdjai tơdruă ta, ngă than Mi pơdjai tơdruă ta, ngă than Cộng hòa dơ̆ng blah kơ ƀing ñu, ƀing ñu pơdjai kơ ta, ta pơdjai ñu, ñu pơdjai ta, pơdjai tơdruă ta dih. Anŭn lĕ. Lŏn ta mơ̆ng, lŏn ta mơ̆ng djel mơ̆n ñu mă. Pô ta ñu mơ̆ng pơdjai mơ̆n. Laih anŭn bơnai ta đa đa ñu mơ̆ng đĭ mơ̆n. Ană ta anai ñu mă huăk kuang mă ih pơmĭn lăng. Ƀuh mă. Ƀing Yuan ngă kơ ta. Ƀing ñu anŭn, ƀu djơ̆ ta hil nik kơ ƀing ñu, tơdah lĕ ta hil nik kơ ƀing ñu. Tum blư̆ lĕ, tum čô lĕ ta pơdjai kơ ƀing ñu lĕ. Ta hmâo pơdjai kơ ƀing ñu ôh. Ta kŏn mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ñu lĕ. Yua hơget ƀing ñu huĭ kơ ta anai lĕ anai. Ta ƀu hmâo mơnuih hrăm hră tui kâo anai, ƀôdah ƀing ih anai hrăm anai cao đẳng ƀôdah anai hrăm đại học. Tui kâo pơmĭn lĕ anai. Chữ O ƀu ra, chữ A ƀu ƀuh, tui kâo pơmĭn kâo pô anai. Ƀing ayŏng, ƀing met. Hiư̆m pă lĕ kâo ngă khủng bố lĕ. Hiư̆m pă lĕ kâo ngă phản động. Rơbŏk kơ kŏn thâo kia lĕ mă, phao kơ kŏn thâo kơna lĕ mă. Ih pơmĭn lăng. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆ Yuan sal kơ kâo lĕ khủng bố, lĕ phản động, lĕ tổ chức pơ čar Thái anai, laih anŭn ngă glaĭ kơ ƀing ñu, kơdŏng glaĭ kơ ană ƀing ñu kơ. Thun klin ta mơ̆ ngă anŭn. Ta đuaĭ kơdŏng kơ ƀing ñu taih čăm pĕng nua anai. Ta đuaĭ kơ ñu huĭ mă krư̆ pơdjai ta hrup mă ih ƀuh mă. Ih nao pơ să ƀơ̆ng mơ̆n tih. Tum čô djai. Dua klâo čô djai. Laih mrô sa lĕ pă klâo hơai kơ pô anai. Siu Lul anai, tha sang yang mơi anai. Laih anŭn kơ pă Jram Siu Jram dơ̆ng anŭn, gah met wa mơi plơi Kơte mơ̆t anai. Ơ lĕ gah plơi Kơte ba Siu Mlak dơ̆ng. Ih pơmĭn lăng. Hơget lĕ, tum blư̆ lĕ ƀing gơ̆ nao ngă sat kơ kơnuk kơna. Gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, ih pơmĭn lăng. Djai mơi. Samơ̆ ră anai anŭn ƀing kơnuk kơna sal kơ ta lĕ. Lĕ đaŏ anŭn đaŏ Đêga, lĕ đaŏ phản động, lĕ đaŏ khủng bố, kiaŏ tui Fulro, kiaŏ tui Mi, kiaŏ tui Prăng, blư̆ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Chia rẽ khối đoàn kết. Anai, ƀuh mă, Yuan blư̆ kơ ƀing ta, pơdjai kơ ƀing ta, čŏng kuai čŏng pŏk kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ră anai, djŏp ih anŏk lĕ. Hiăp Facebook lĕ huĭ mơ̆n, hiăp YouTube lĕ huĭ mơ̆n, lĕ huĭ arăng ngă pơ sang. Ta ƀu hmâo ngă arăng ăt pơdjai mơ̆n. Ta ƀu hmâo hiăp arăng ăt ñik ñak pơdjai mơ̆n ta pơ Việt Nam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kâo. Kâo bơni kơ ƀing ih hmâo tơña dua, laih anŭn hmâo pơhiăp, brơi kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmâo pran jua dơ̆ng, hiăp lu tơmăn. Kâo tŏ ư hăng tum tơlơi ƀing ih ngă. Ƀu djơ̆ brơi arăng ñik ñak kơ ta, yua kơ tơlơi ñik ñak anŭn lĕ ƀing ñu pơthâo hluh. Mông anai ƀuh mă. Anai djŏp anih anŏk laih anŭn, hmâo čia pơ kâo laih pô anai pô adih anŭn kâo lĕ bơni mơ̆n ƀing gơ̆, ƀing gơ̆ hmâo hiăp hiam yơh. Tơdah ƀing ih hmâo pran jua ƀing ih support. Yua kơ ih lĕ ƀu djơ̆ ană Jrai, ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Ƀing ih ană Jrai, ană Bahnar, ană Rơđê, ană Kơho, ană Sêdang. Ƀing ih lĕ ƀu djơ̆ kơ ană Yuan ôh. Yuan klin lĕ rai mơ̆ng Hà Nội. Ƀu djơ̆ rai mơ̆ng Tây Nguyên kơ ƀing ta ôh. Kâo ăt lĕ pơthâo brơi kơ ƀing ñu, mă kơ gĕt ôh met wa ayŏng adơi. Ih pơhiăp, pơđĭ, hiăp lu hloh dơ̆ng, hai lu hloh dơ̆ng, hrăm lu hloh dơ̆ng, ngă lŏm ta, hiam hloh dơ̆ng, klă hloh dơ̆ng. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Dŏ anih anŏk čar Thái, dŏ anih anŏk čar Kur, dŏ anih anŏk čar Mi, kiăng ba glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng tơlơi thâo hluh. Mơ̆ng tơlơi thâo hluh anŭn bruă ta ngă. Tơdah ta pơmĭn anŭn, tơdah lĕ anŭn. Ta anŭn tui kâo pô, kâo pơmĭn lĕ klah kơnung tha djuai ta či djai. Tơdah ta thâo gum gôp ta či hơdip. Hrup anŭn mơ̆n Yuan huĭ kơ ƀing ta ră anai. Huĭ kơ ƀing ta gum gôp, huĭ ƀing ta thâo hluh, lĕ huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi thâo, lĕ hrup anŭn mơ̆n ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ñu lĕ anŭn mơ̆ng anai, ñu lĕ anŭn, ƀuh ƀing công an ñăn pơ kâo ñu lĕ, sớm muộn gì mày cũng bị bắt thôi ñu lĕ. Kâo brơi hăng ŏng ăt mă mơ̆n, mơi ăt mă mơ̆n kơ ŏng. Yua dah mơi mă, mơi pioh ta pơdjai laih hlâo. Hrup anŭn mơ̆n kâo pơmĭn ƀing ih ăt hrup anŭn mơ̆n ñu ngă kơ ƀing ta. Samơ̆ anăm huĭ ôh, yua kơ ta hmâo mrô sa Ơi Adai, mrô dua lĕ, UN ñu ƀu lui kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng djŏp anih anŏk ră anai, kâo ăt gir anŭn, ƀing ih ăt gir, kâo ăt gir mơ̆n. Nao pơhiăp nao tui anai, pơhiăp nao tui adih. Yua dah tơlơi ta hiăp, ƀiădah arăng ƀu thâo tơlơi Jrai, samơ̆ ăt hmâo mơ̆n mơnuih thông dịch brơi kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n bruă ta ngă, ta khŏm ngă yơh. Djai hơdip. Ƀu djơ̆ anŭn tơlơi hơdip kơ ta djă pioh, Ơi Adai djă pioh. Lu mơnuih tơña lĕ anŭn. Ih huĭ mă tơlơi djai. Kâo lĕ tơlơi djai lĕ ƀơi anăp kâo yơh. Kâo dŏ nơ̆ sa tơlơi djai. Djŏp mơnuih ăt nơ̆ tơlơi djai yơh. Tơdah ih huĭ tơlơi djai, hrơi hơget ih djai, ih thâo krăn mă. Hrup anŭn mơ̆n. Tui hăng ta ƀuh anŭn ƀing tơpul ta dŏ pơ čar Thái ră anai. Đơđa kơ dŏ nuih kơ ăt djai mơ̆n. Đơđa kơ dŏ pĭt kơ ăt djai mơ̆n. Samơ̆, ƀơi lĕ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đơđa. 7 thŭn, đơđa 8 thŭn, đơđa 9 thŭn, đơđa 12 thŭn. Ƀu khĭn hiăp ôh, glaĭ kơnuk kơna. Laih dŏ pơ sang dih anŭn ƀing ñu ngă. Bơ đuaĭ pơ čar rơngiao lĕ, ƀing ñu ƀu khĭn ngă ôh. Tơdah kiăng hmâo tơlơi tui kơ ƀing ta. Ta tơbiă pơ čar rơngiao čar lu, arăng či thâo krăn kơ ƀing ta kơnuk kơna cộng sản ngă tui juă kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ lăm kơ tơngan kơ ƀing ñu, ta pơdjai pŭt pĭt, ta djai amăng glai glô, laih djai lŏm ta črăn ñu ngă. Laih mơnuih sa lĕ ñu taih čăm pĕng nua ta pơsang rư̆ sang mơnă djai mơ̆n anai. Laih dua lĕ ñu ngă jrao anai, klâo ñu yua rơdêh anai. Ră anai lĕ, ñu ngă kơ ƀing ta samơ̆ ta djai anŭn lĕ, ñu ƀu pơdah pơ UN quốc tế. Tơl ta guaĭ mơ̆ng čar ta anŭn ta pơdah pơ UN, pơdah quốc tế, pơdah pơ anai. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, hơget ñu hŏ jing pơ čar Thái. Pơ čar Thái ñu lu ngă, thâo ngă media. Thâo pơrăm tơlơi hơdip ƀing ană djăp čar. Laih pơdah tơlơi soh ƀing ñu. Hrup anŭn ñu huĭ. Laih anai ñu huĭ tơlơi soh ƀing ñu ngă, yua anŭn ñu kiăng hơduah pơdjai kơ ƀing ta. Gir met wa ing kơ. Pơhiăp lu biă, tang biă đă. Tơdah ană ƀing ih hơtŏh Jrai, ană ƀing ñu huă kơ anŭn Jrai, huă kơ anŭn. Ñu Jrai kơ ƀing ta lu. Ta kơ ta huĭ. Kơ ta huĭ, yua lĕ ta gir yơh ta. Huĭ kơ ñu ta. Samơ̆ yua kơ anŭn ta lĕ anŭn ta pơmĭn anŭn yua kơ ta hmâo Ơi Adai, ta ƀu, ta lah mơ̆n Jrai. Yua kơ ta hmâo tơlơi pơhrăm prŏng biă, laih anŭn thâo hluh dơ̆ng. Tơdah ta Jrai anŭn kŏn djơ̆ lĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng ta bum ta, wa tui laih anŭn ta hmâo hrăm hră, ta hiăp đĭ tui anai anŭn. Ñu ăt huĭ mơ̆n, ñu ăt rŭng răng mơ̆n. Ƀơi anŭn. Mơ̆n mơ̆n wai tơi lĕ bơni lu kơ ƀing ih hă. Ôkê, bơni lu hă, bye. Bơni lu hă. Ôkê. Ôkê. Anai bắt đầu anai, hiư̆m pă dơi, ih hmư̆ lăng, Runi anai hiăp hiư̆m pă lĕ. Yua mơ̆? Yua, yua. Yua kơ hrăm mơ̆n kơ ƀuh tơm ta kơ Yuan ngă kơ ta. Lŏn hmai ih yua ta abih mơ̆n. Tơlơi ñu ră ruai kơ tơlơi đaŏ, tơlơi arăng čăm ƀing met wa ƀơi teh ƀơi čar Mi anŭn. Kơ ƀuh yơh anŭn. Kơ hrăm mơ̆n tơm Việt Nam, Việt Nam Yuan ñu ngă ta. Việt Nam anŭn Yuan ƀơi Việt Nam anŭn. Ta ƀơi Việt Nam ta anăk Đêga ta. Lah. Tơlơi kơ ƀuh kơ. Anŭn tơlơi hrơi ta. Ta hrơi ta, ta ƀuh kơ tơlơi anai. Kơ dŏ ƀơi sang anŭn kơ ƀuh ñu ngă kơ anăk čreh ƀe ta. Hrơi tơlơi čăm ƀing anŭn. Đô lĕ anŭn mơna lĕ anŭn. Ƀuh tơlơi ñu phă anŭn, phă anŭn, phă Thái anŭn. Anŭn anăk anai lĕ ƀu mơ̆, mơ̆ lĕ pơi tơkeng čô tơ čô anŭn, ñu nao kah sang anăk. Ñu plư anăk čreh ƀe ta. Ñu pơdjai mơ̆ng lŏn anŭn tơ. Anŭn, anŭn, đô răp sơut tơ dih ñu, anŭn sĭ tơ dih anŭn ta ƀuh lu lĕ anŭn. Lu lĕ yang tơ met wa ta phai dih anŭn. Pô ñu ngă kơ anăk čreh ƀe ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn. Ñu lĕ ƀă anăk, anŭn čreh ƀă anăk lu anai, anŭn ƀu thâo mdrŏng sah anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ñu čem ƀe tam dih mă. Tam ƀu ƀơ̆ng wa. Ƀơi anŭn kơ ƀuh, kơ Yuan plư mplač ta. Anai tơlơi, pơlơi ƀă lĕ, lĕ čreh ƀă anăk lu tơ, yua čreh ƀă anăk dŏ lŏn ala dih lĕ. Lah. Yua ƀơi čreh mă krư̆ mă čăm ƀing ñu lĕ. Yua ñu anai čăm ƀing ta mă krư̆ ta lĕ, mă kơ khŏm dun ta lĕ. Kăt sang anăk lĕ. Brơi ƀă anăk čô tơ čô lĕ. Anai jing, ayŏng pă bah ƀiă, ƀơi anŭn ta mĕ hil, hil ră Tết, tam ñu khăt hrŏ ană anai hil lĕ. Kơ ƀuh ƀiă yơh, kơ hil tăng Tết lĕ yơh. Ƀuh ƀiă met wa khŏm dun kơ ƀing mah nui, ƀing mah yui, ƀing anŭn kơ ƀuh ƀiă yơh. Kơ hil tăng Tết lĕ yơh, kơ hil. Yơh. Yơh. Anŭn kơ hil, ƀơi anŭn kơ hil. Rĭm hrơi anai ñu lĕ mơ̆n, ƀơi sang anŏ kơ dih nao mĕ ma kơ dih ñu lĕ. Sang anŏ mĕ ma kơ sang mơi ñu lĕ, ñu lĕ mơi kơ kơ̆ng đao ñu lĕ. Kơ̆ng đao ñu lĕ. Kơ̆ng đao, ƀing anŭn sua lŏn ala ñu lĕ, ƀing anŭn krư̆ ƀing ñu čăm pơdjai ñu hơi lĕ. Kơ̆ng đao lĕ. Ñu hơi anai tui duah ta, tơl pơ̆k, tơl sang, tơl ma. Anŭn yơh. Yơh lĕ. Ñu anai phă pơrai ta. Ñu anai plư mplač ta. Ta tơl mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta anăk Đêga ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh. Ƀơ̆ng huă ƀơi teh ngă anŭn, anŭn tơlơi mrâo, tơlơi anŭn, anŭn mơ̆n anŭn, kơ ƀuh Ơi Adai ta. Ñu lĕ ta nao čere đoàn kết, ñu lĕ phă rơi an ninh ñu lĕ. Sĭ tơmâo. Čang tơblư̆ anŭn, nhà nước ñu. Ƀing ta tơblư̆ tơ nhà nước lĕ. Tơlơi ñu pơmdĕč, pơmdar, pơmplư ta. Anŭn yơh. Mplač ta. Lah. Tơlơi anŭn kơ ƀuh, tơlơi anŭn ñu kơ̆ng đao, ñu ƀing djai djuai ania, ră ƀuh yơh. Ñu nao pơ sang anŏ kơ dih, ñu lĕ kơ mơ̆ anăk kơ lum ta tơlơi ñu lĕ. Ñu lĕ Anai lĕ mơ̆ pơ̆k sang anai, mơak lĕ anai mơ̆ dơ̆m ñu mơ̆ tơlơi min dơ̆m. Ñu thâo đuaĭ dơ̆ng lĕ. Mơ̆ čang kơ ngă hră brơi kơ wĭt lĕ. Kâo ƀuh abih yơh, tơlơi cộng sản ngă, kơ met wa kâo, wơ̆t kâo pô. Ñu brơi kâo lĕ, lĕ kơ arăng kơ lui, ŏng lui đaŏ, ŏng lĕ lui mă Đêga lĕ hĕ lĕ. Mơ̆ anai kơ anăk Đêga lĕ lui Đêga kơ dơ̆ng lĕ. Anăk Đêga lĕ. Ƀuh yơh. Kơ anăk Đêga đaŏ kơ Ơi Adai lĕ anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ñu plư mplač, mplač čar kơ ta. Ñu met wa khŏm duôn. Anai dơ̆ng kâo ƀuh dơ̆ng anăk met wa khŏm duôn. Kâo pơ sang lah. Đa mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ đa. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ anŭn arăng čăm ƀing tơlơi đaŏ ta wĭt anŭn tơlơi Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀuh yơh. Đaŏ lĕ Yuan brơi dơ̆ng mơ̆. Yuan dŏ pơjing ta ƀuh ƀĕ ƀơi dia anŭn dơ̆ng anŭn. Lĕ lĕ anŭn ñu ngă yơh yơh. Pơjing yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Anŭn čreh ƀĕ. Ƀuh met wa khŏm duôn ta đa anai, truh čar Mi anai đa. Đa Đa hơp hĭ prăk yơh. Anŭn yơh. Đa mơ̆ hĭ rih đĭ yơh. Mơak hĭ ñu lĕ anŭn. Đa lĕ kơ mơ̆ lĕ pah pah, đa lĕ kơ mơ̆ glĕ dŏ bơnai pơ Thái dih, anŭn pơ Mi thâo mơ̆ bơnai đa. Anai kâo lĕ tlih tlih anŭn Jrai anŭn kâo pơtơwal anŭn. Glĕ anai bơnai yơh. Bơnai dih anai. Kâo đa lĕ. Dŏ bơnai bơnai. Đa mơ̆ prăk kăk lĕ wĭt pơ Việt Nam. Sĭt thâo pơ lĕ thâo mơ̆ hă. Anŭn yơh ta dŏ ruai anai. Đa lĕ mơ̆ prăk lĕ sai hĭ sang pơ dih. Pơ lĕ anŭn ngă bruă lŏn ala lĕ anŭn met wa khŏm tuan ta tơlơi tlih tơnap anŭn. Pơ mơ̆ gum gŏp pơ mơnap dih. Wĭt sai hĭ sang pơ tlâo dih lĕ. Ngă hĭ. Ñu čem cộng sản dih. Anŭn čuă hĭ pơ dih dơ̆ng lĕ. Yua pơ ruă pran anŭn plơi pla ƀôn sang. Yua wĭt lĕ. Pơ ƀing dŏ sang krư̆ lĕ kơ djai bĕ mơ̆. Ruă bĕ mơ̆, tơnap bĕ mơ̆. Pơ ƀing ƀôn sang lĕ arăng eo wĭt eo ñu lĕ. Ƀuh lĕ mơ̆. Yua ta anŭn čuă wĭt dơ̆ng lĕ. Bơnai pơ mơnap dih lĕ. Ƀuh tơlơi anŭn kơ lĕ. Dŏ pơ čar Mi lĕ anŭn, ƀu thâo gum gŏp mơ̆. Anai đa lĕ mơ̆ kâo đa. Lĕ wĕ mơthơr, lĕ wĕ lĕ. Lĕ mơthơr. Lĕ yua kâo arăng ngă kâo ih. Yua anŭn mơ̆. Phai hă, tê mơ̆. Yêsu lĕ. Dip tŏ ih. Ñu lĕ khŏp pơƀang či mơ̆, ñu lĕ kơkuh či mơ̆, kâo či ƀuh khŏp pơƀang či pŏk ñu lĕ. Pơtă phai hă gơ̆ mơ̆ hă. Tal kâo gơ̆ mơ̆ mơtlaih brơi ta hă. Ƀơi kâo ƀu phai dŏ kơ kret anŭn, anai kơ thâo krăn lĕ. Yơh, yơh. Anŭn lĕ, tơlơi anŭn kâo rai kâo. Ôkê, bơni ih lu dih. Anŭn, anŭn, dua tlâo čô, pă čô ayŏng adơi mơ̆ng rai Orni. Orni tơlơi hiăp anŭn ta ƀuh mơ̆, sa tơlơi ñu ủng hộ mơ̆ kơ pô. Sui wơ̆t lăp ñu iâu rai hă anai ta kơ lăp ta pơhiăp ta brơi ñu mŭt hiăp hlâo. Yua anŭn, anai, ƀing mông laih ayŏng adơi, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông. Ƀu djơ̆ ƀiă tơm anai kơdih lu dơ̆ng mơi pơmŭt pih mơ̆n anai yơh. Brơi ană ƀôn sang ta lăng đa kring tih, đa kring tih. Tui anai lĕ gah Krông Pa, Dak Lak, kâo anŭn Phú Thiện. Hă čô hiăp Orni mơ̆ng krai mă Pleiku. Gah Pleiku mơ̆. Gah Pleiku ñu, huyện Chư Sê lĕ. Pă čô dih. Anŭn bơni ayŏng adơi hă, ƀơi plơi pla mơi hiăp mơsĭt anai ka ƀu kơƀah, ka ƀu djăp ôh lu lu tơlơi kơƀah. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mơi kiăng tơm tơlơi hiăp lu hloh dơ̆ng. Bơni abih bang.